Асылташ Республика форумы быйыл да уңган һәм булдыклы яшьтәрҙе бер майданға ейҙе. Йәштәр күтәргән темаларҙың береһе башҡорт телен һанлаштырыу. Һанлы донъяла туған телебеҙ үҙ урынын тапһын өсөн ниндәй проекттар кәрәк? Ошо хаҡта һөйләшәбеҙ бөгөн. Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы программист, башҡорт телен һанлаштырыу буйынса проект авторы Айгиз Хунафин. Айгиз, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, һеҙ күптән түгел генә Аҫылташ форумынан йәштәрҙең менән осрашыуҙан ҡайттығыҙ, тәьҫораттар ниндәй? Мына мин теге статистика буйынса 36 йәш булғас, уже йәштәргә инмәйем бит инде. Әммә мына теге ҡарап торам, унда примерно әллә нимән дә теге йәштәр дә түгел бит. Әммә мына улар менән һөйләшкәндән һуң теге күп итеп энергия алып ҡайтаһың, менә әле ҡайттым да бер бәләкәй генә проектты тиҙ эшләп бөтөрөп ҡуйҙым. Теге шуға тип энергия алып. Бер яҡтан, икенсе яҡтан мына йәштәргә аңлатҡан ниҙәр, темалар улар бик ҡыҙыҡ. Һәм мына беҙҙең әлеге ваҡыттағы йәштәр, мына мин үҙем замандағы йәштәр менән сағыштырғанда ла теге улар гибкий, бигерәк ныҡ теге тиҙ генә отоп алып баралар. Ул яҡтан мына йәштәр ҡыуандыра инде. Улар отоп алып баралар, һәр бер проектҡа тотонорға ризалар. Фекерҙәштәр таптығыҙмы? Эйе, бында икенсе яғы ла бар инде. Улар бер проекттан икенсе проектка үҙҙәренә оҡшағанын тиҙ генә һайлар өсөн күсергә моготтар. Элек әйтеләр бит инде, бер кешегә килделәр, пенсияға сыҡҡансы ултыралар бит инде. Хәҙерге йәштәргә ҡараһаң, улар бер йыл эсендә беренсе эштә алыштырып өлгөргә улар мәжбүрҙәр, йәки үҙҙәр теләктәре менән. Әммә бының эш биреүселәр йәштәргә ниндәй беҙҙең йәштәр бар, шуларға яраҡлашырға тейештәр инде, уйлағы бар. Һәм бына ошо янып торған йәштәрҙең ошондай мөмкинлектәрен ниндәйҙер үҙебеҙҙең туған телебеҙҙе үҫтереүҙә, һаҡлауҙа ҡулланып була. Эйе, бына был Аҫылташта күберәк техник түгел бит инде, гуманитар студенттар, уҡыусылар ҡатнаштылар. Әммә бына беҙҙең IT, мин да IT тураһында һөйләнем, IT проекттар тураһында, нисек ҡулланылыу буйынса. Әммә улар IT-нан алыҫ булыуҙарына ҡарамаҫтан, тәүҙә килгәндә ҡурҡынҡыраҡ ултырҙылар, беҙҙең мастер-класс булған ваҡытында иң беренсе нисек башларға белмәй ултырҙылар. Әммә аҙағында улар беҙҙең ғүмер буйы IT-ла эшләгән һымаҡ үҙҙәренең проекттарын һөйләйҙәр. Ул яҡтан бик ҡыуандыра, улар шулай тиҙ генә аңлап төшөнөүҙәренә. Йәштәр менән һөйләшеү күберәк ниндәй темаларға ҡағылды? Мин да Agile, гибкий технология дигән тема буйынса бардым, уларға аңлаттым. Ни өсөн башҡа элекке эш эшләү нимәһенән айырыла, ни өсөн булар һәйбәт, һәм ни өсөн шундай Agile технологияларын ҡулланған компаниялар ковид ваҡытында үҙҙәренең финанстарын яҡшырттылар, юғалып ҡалманылар. Шул турала аңлатып үттем, һәм аҙаҡтан беҙ был йәштәр менән, уҡыусылар, студенттар менән шул бәләкәй генә үҙҙәренең мини-проекттарын эшләп күрһәттек инде. Ниндәй проекттары? Эстә нисек булғанын, IT проекттар эстә нисек эшләнгәнен күрһендәр өсөн. Беренсеһе, был ике проект йәштәр өсөн яҡын. Береһе каршеринг, самокаттарҙың аренда инде. Икенсеһе продукт, заказ продукт, ашамлыҡтарҙы өйгә заказ итергә. Интернетта самокат бар, Сбермаркет, Яндекс.да, шуны ҡарап аналог инде икеһе лә. Яғни замандың әлеге ваҡытта йәштәр беренсенән ул ҡулланған булырға тейештәр, аңларға тейештәр. Сөнки һеҙ ниндәй генә эшкә тотонһағыҙ да, һеҙ ул эштең нисек эшләнгәнен, үҙегеҙҙең әгәр опыт бар икән, ул һеҙ Agile-ның бер инде манифестынан бер опора әйтәйек, ул клиент ориентированность дип атала. Һеҙ кешегә, һеҙҙең клиенттарығыҙға һәйбәт продукт эшләйем тиһәгеҙ, һеҙ үҙегеҙҙе клиент урынына ҡуйып эшләргә тейешһегеҙ был продуктны. Һәм бына йәштәрҙе борсоған темаларҙың береһе ул туған телебеҙҙең һанлы донъяла тотҡан урыны тип әйттек. Һәм йәштәр был йәһәттән дә күп кенә тәҡдимдәр менән һеҙгә мөрәжәғәт иткән, шулай проекттар тәҡдим иткән. Был йыйылышта конкретно ултырыла һөйләшергә ваҡыт булманы, сөнки мин беренсе тапҡыр тышта, урман араһында әйтәйегендә сығыш яһаным бит инде. Һәм йәштәр дә арыған, көндәр эҫе торҙо бит инде. Эҫе булғас, арыған саҡтар булды, һуңғы көн эш көнө булды, шуға йәштәр арыған, шуға бөтә программаны беҙ ҡыҫҡартып бына үттек тә, һәм бөтә һөйләй торған нәмәне һөйләп тә бөтөп маны, әммә нимә булды бар инде. Йәштәрҙең тәҡдимдәре буйынса булғанда, унан тыш беҙҙең айырым проекттар эшләйбеҙ бит инде. Унда әлбиттә йәштәр беҙгә ныҡ ярҙам итә. Һеҙҙе беҙ бына башҡорт телен һанлаштырыу, популярлаштырыу һанлы донъяла шул проекттарҙың авторы дип беләбеҙ. Телмәрҙе автоматик рәүештә таныу буйынса проектығыҙ ул тамамландымы?
Бының беренче этабы тамамланды. Бездә хәзер 300-гә якынрак сәгать язмалар бар. Әмма уны эшкәртеп, теге продукт сыгарыр өчен, теге прототип даже сыгарыр өчен безнең әлеге вакытта ресурс җитенкерәмәй. Бuna без яңарак кына грантка биреп караганык, глава республика дип атлай. Башкортстан башлыгының грантына. Шунда биреп караганык. Менә бу безнең 3нче грант, өч тапкыр үтәлманың грантка. Шуңа тагыла теге уйларга кирәк ничек эшләргә. Бунда ни өчен безгә грант кирәк? Чөнки менә хәзер ошо теге 300 сәгатьтә эшкәртү өчен безгә көчле компьютерлар кирәк. Компьютер берәү булса инде кирәк. Менә кешеләрне ялеп итүгә лә теге бүләкләр уйнатырга тоже менә бүләкләр өчен акча кирәк инде. Шуңа грантка биреп караганык. Әмма теге икенче юлдары бар. Хәзер икенче юлдан эзләп инде. Һәм әгәр килеп сыкка безнең күзгә тиклем теге индидер прототип эшләп кешеләргә күрһәтеп, чөнки безнең икенче этап декабрьгә тиклем бара. Декабрьгә тиклем теге тагы менә сентябрь аеннан Алла бирһә башларга кирәк инде теге кешеләрдә ялеп итү, теге рекламировать итеп, күбрәк кушылып, безнең әле 300 сәгать дип әйттем, безгә кемендә 500 сәгать кирәк. Лучше 1000 булһа инде. Шуңа кешеләр. Ягъни куллана башлау өчен был проектта артабан безгә 500 сәгать кирәк. Кемендә 500. Кемендә 500. Төп максат 1000 сәгать. Төп максат 1000 сәгать инде. Төп максат дип әйтеп булмай, 500 сәгатьне 300-дән хәзер карарга кирәк инде. Безнең нимә килеп чыккан? Ничә хүдде теге һөйләмнең ничә хүддән теге ничә проценттан теге аңлай ала, шуны карарга кирәк. Һәм күпмегә күтәреп була буны беренчеһе, һәм дә менә теге кешеләр катнашкан, уларга теге нимә килеп чыкканын күрһәтеп барырга кирәк инде. Шул яктан да. Касан куллана башлайбыз, шулай бит. Әлеге вакытта нимә бар теге кирәкме ул, кулланып буламы ул кешеләрнең бар хора була бит инде. Шуңа менә эшләп барган күрһәтеп барырга кирәк инде. Шуның өчен айрым көчле компьютер кирәк. Унан теге үзебезгә хатып алырбыз дип уйлаганык, килеп чыкмас, яки арендага, яки берәйнән теге харап торырга кирәк була инде. Виртуаль башкорт теленә килгәндә синтезаторлар, килмәр синтезаторы. Ул эш җиңелрәк, чөнки онда безнең бер генә кешенең тавышы кирәк инде, һәм бездә синтезатор әзер. Уны ла кешегә күрһәтерлек итеп теге продукт эшләп чыгарыр өчен теге бүтәнлек күрһәтерлек эшләрлек итеп вакыт кирәк. Онда бернинди кыенлыгы юк. Менә теге таныштар арасында теге кешеләр тикшереп караналар, теге бүтәнләйтләр теге ондай сифатты көтмәгән дип уйлыйлар. Чөнки буга тиклемгә эшләнгән синтезатор эшләүдән ике төре бар инде. Теге элекке түре онда теге ижектәрне бер-беренә кушып теге хөвзләр килтереп чыгара, онда ыкмык дигән рак килеп чыга инде. Бунһа әлеге эшләнгән сул уныһы нейронный сети аша эшләнә, һәм монда теге кешенчик хөйләй, шунда теге нидәр белән плавно гына, матур гына килеп чыга. Шул яктан Һәм бу яңа сумма куллана. Бунда яңа сумма. Димәк, әгәр дә безгә виртуаль башкорт телендә һөйләйләр икән, без аны аңлайсакбыз. Онда аңлашыла, монда теге без даже кызык эксперимент үткәреп карадык, урыс текстын биреп теге укытып карайбыз. Һәм менә теге элек без бәләкәй сактагы оллар теге русча ничек теге акцентна теге һөйләшләрне безнең дә шулай һөйләшә бул теге виртуаль синтезатор кызык инде ул яктан. Һәм тагыла бер проблемалардан бере ул төрки телдәр системаһы. Шулай бит улар менән аерым бәйләнештәгез һәм ниндидер аерым бер төркем булдыру төрки телдәрнең, чөнки булай виртуаль дөньяла үзеңнең урынын табу төрки телдәргә уңайлырак, еңелрәк. Беренчедән теге менә төрки телдәрне әгәр суммарын алсак, онда безнең уже 100 миллиондан артып китә бит инде, ул бер яктан. Чөнки без башкортлар үзебезне әзбет барыр, һәм безнең телдәрдә якын бит инде, һәм IT ягыннан караганда теге телдәр улар бер-беренә ярдәм итә. Теге якын булгас, әлеге вакытта безнең төрки телдәре белән эшләгән проектларның бере телмәрдә менә төрки телдәрен урыс теленә һәм инглиз теленә тәрҗемә итү буенча. Һәм менә безнең әле теге август башында теге предварительный теге не бар, отчет бар. Ул отчет буенча менә теге сифаты әлеге булганына теге глосс тыкын, башкорт софтыкында, һәм Яндекс тыкында лучшырак сифаты. Һәм бунда әйтеп үтернем, менә безгә бул теге переводчик тәрҗемәсен теге тәрҗемә итүгә теге өйрәнү өчен шул теге параллель корпустар кирәк ине. Һәм безгә ул параллель корпустар менә башкорт софт сайтындагы параллель корпустары без алдык инде үзебезгә. Улар безгә бирделәр. То есть улар үзләре грантка эшләп, үзләренә сайт эшләнәләр. Хәзер шул кулланган нидәр информацияны датасет дип атлайды, без үзебездә кулланабыз.
тик уларның ысулы икенчерәк, без икенчерәк юл менән барабыз. Улар теге башкорт теленә урыс теленә генә бер генә телдән тәрҗемә итү буенча эшләйләр. Ә бездә төрки телләрен бөтенләй бергә теге монда башкорт телендә, үзбәк, Азербайҗанда башка күп телләр, бездә 22 тел бар, төрки телләр, уларның теге яртыһы шунда шул проектта катнаша һәм улар бер-беренә ярдәм итәләр. Менә шунлыктан да безнең сифат теге менә әлеге вакыттагы нидән 10%-ка күбрәк. Әгәр башкорт теленнән рус теленә генә тәрҗемә иткән теге аерым тәрҗемә система алсак, менә ошо күп телләрдән теге рус теленә тәрҗемә иткән модель безнең 10%-ка нирәк, 20%-ка күбрәк сифаты. Димәк, әгәр дә төрки телле халыкларның программистлары үзара килешеп, ниндидер бәйләнештә булһа, ханлы дөньяла үзе урыныбызда табып безгә еңелрәк буласак. Чөнки менә безнең теге компьютерлар ягынан караганда, менә төрки телләр улар бик якын урынлашкан. Шул яктан менә теге Кемдер менә әле тыгыз бәйләнештә хәзер? Үзбәк программистлары мен Азербайҗан һәм Төркия. Менә безнең бу проектта теге үзбәк программистлар дип әйтәм, улар әмма үзләре Үзбәкстанда түгел, Американың нидәрендә яшәйләр, Америкала, Канададан бар программистлар, улар безнең теге укыган университетлары именно ошо NLP дип атала теге языковой тел буенча өйрәнгән теге телдә өйрәнгән теге университетлар теге информатик ягыннан һәм менә уларның теге белемдәрле күбрәк бу мин чөнки теге яңа бу областьта яңа башлап торам, уларның бу теге күптән укыгаслар, белемдәре күбрәк һәм улар нык ярдәм итәләр. Күбрәк эште улар эшләйләр, монда мин күбрәк теге башкорт телен индереп тыгып җибәрдем. Кулланаһыгыз инде уларның. Мин уларга теге тыгып теге ярдәм итәм, теге башкорт телен нирәк булсын, теге шунда инеп китсен дигән немнән. Һәм менә бу проектта безнең теге Google-да катнаша, улар теге ситтән карап безгә теге ярдәм итеп торалар, шуга бәлки адактан Google үзләрендә лә башкорт телен тыгып ибәрер дигән бар инде. Ягъни шундай зур проектларга инеү мөмкинлеге бар. Монда теге шундай теге университетлар менән теге аралашканда, теге отчетлар биреп, теге төрле публикациялар эшләгәндә, теге һинең телеңдә күрәләр, бу бик һәйбәт. Һәм бuna безнең ишен тагы нимә бар? Безнең сифат менә теге Башкортстан алган теге корпусның сифаты ул бик һәйбәт килеп чыкты һәм менә шул яктан да менә теге отчетларда безнең ошо башкорт теле дип күрһәтелеп тора инде. Ул яктан башкорт теленең теге мировой теге нидә, теге айтишиклар арасында тоже нин күрһәтелде. Сынапта һез зур шундай мөһим максаттар менән шундай зур эшләр башкараһыгыз. Бүгенге көндә ирекмәндәр һезгә ярдәм итә, кушыла. Димәк, тиз арада бuna башкорт телендә һөйләшкән виртуаль ярдәмсыны куллану, туган телебезне аңлаган синтезаторды куллану якын киләсәктә? Менә ни өчен безгә теге инглиз теленә тәрҗемәсе кирәк? Чөнки күп менә виртуаль боттарның теге нидәре, модельләре сифатлы инде ул инглиз телендә, теге менә урыс тел белән сараштырганда анда 100 мең тапкырга күбрәк булырга мөмкин. Шуга әгәр без башкорттан инглиз теленә тәрҗемә итәләр икән, без үзебезнең хоравызла инглиз телен тәрҗемә итеп, теге боттарны кулланып, уларның җавабын кире башкортча әйтеп, теге синтезатор белән әйтәбез. Шуга безнең теге хорау җавап теге боты булһа, анда теге почти әзер тиһәк тә булайында. Якын арала куллана башларбыз. Алла бирһә, бу елгы елда ла нимәләр килеп чыгар дип уйлыйм. Зур рәхмәт әйткәнгә өчен, киләсәктә эшегездә уңышлар теләйбез һәм әлбәттә төрле финанс ярдәм да һәргә кирәктер һәм бuna ошо республика башлыгыннан грантын еңүегезне теләйбез. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда башкорт телен ханлаштыру буенча проекттар авторы программист Айгиз Кунафин булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.